tora chinsemo anonya maiga yumo wazina bwegensemo ya serikali kuraluna amabuta niga cha kirekoene kyokorende meje county ya Kisii wekaboni gomo chando bwa mabuta nigo gendereta koene kiwase chinsemo uno mulikito Grand Saginisena agotomanya Nonya magega yomo waziri otenenerete wizara ya inaji yomo Swat Monica Juma gochika na goteba mafuta yichigari gose petroli na isaine na bwego na base bitu byonsi byo kobeka mafuta nigo gwekera bona mafuta yo aborete ase bitu ange byonsi anene mono gaiga ase county ya Kisii ase bona barunde babere bakwemurungane gwetani omutenyo yo mobono magega yo koboro kwa mafuta egento gya turbanire nonya obonchero lya sorogongo rwagusi ino murundi bwe pigipigi iga ase stage ya Kiumbu stage 1 muna murujin karan stega egendo geto begeta se kibanda ga na mafuta naro kiregendo muna bono na boto kune kuwa nga mafuta naro lakini tuachi koganya ego twanyarenga mafuta tari gocha bona boko rainga ritukiri gali atokongere gusama tuka atokongere ndoko magusuno bochori oiga chikura na ichare tru muchando lakini mwana biashara wa boda etokumetia abana ba minto bale stage gai batike to boibi bagachaka korundi chipigipigi ende bekonya lakini mwana ase kere bikone byatabereire mabuta abereri goli twasinyiru mabuta teyo Kenya etokumetinga Kenya mabuta na togete turukana mabuta into maetikera korosunga yago chairugochi boni geto chande gete chipibi cheto nchibwati mabuta boniga abana baite bamwete baira no oboibi boniga gaki serikali etoko boli urungu atangaza mabuta agureri goli mabuta na Kenya eriso etoko boli eri masa serikali mabuta ya chete Kenya mabuta rasegete okone gold ya koligi ogo iketa oni eyo nyana mabuta tayo nando ira na gocha ne gari dikebi bya gatikete stage oni amura mite babuti uyu tokoliya mabuta uno monto koliye gold koroche ime omochando yo nigo akamono esekta yo basombi anene mona burunde ba boda abubondo bagoserere gochego tugutera rumorori bwo bochori bwo mwakoyo onye serikali tiro chikoligere lyo mochando bwo kuboro kwa mafuta gaiga sense ya Kenya serikali tuligeno amatuka ya makati galite linde chikura chyaku igaba chali aba Kenya enzo tunora mabuta tueligeri nande tosomeli abana ne sukuru ngo igoluchire nabamito bamwire ngabendo oboibime bekonye kurwa baragerie family yabo bonige nandrodie tubungirete nyomba ntobwati besto kwa kanerent eliso neri mabuta tayo kolega asio kanerent abana bago mbali gosome sukuru esengo jak tobwati mabutora akorega asgaki serikali sonja kwao tokonye twago soran tu sukuru mande ingo igoruchire ntobate ngomenda murama golichi gari para ngomenda chira magoli ntotate kubolinga gaki ngike koira abana sukuru bacho soma bono etopage tiboniga tokumeti ngitokana nyomba gotebia abantu baitonga gaki ngitoko ba muri bono tokumeti tokona twengente gosengi torakora na kimono kwa mwatole twandamane ntu akakura onya mabuta tayo nakura ntoli gwaka bono egetenda wiri nigo bono gyatigaire asaba nanchi abwase bono liboliri nene ligenderere tekoba gati ye serikali ya Kenya anene mono ewizare tenenerete amafuta na boigo abone amafuta ningo obwenererete komochigwa ingo reporter ya Ndizi TV eretarian Brian